Bismillahirrahmanirrahim. وبارك على سيدنا ومولانا محمد خير البرية وعلى آله وصحبه ذوي النفوس الزكية. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع وعين لا تدمع برحمتك يا أرحم الراحمين. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah hingga dengan malam nyoe, hingga dengan saat nyoe, masih senantiasa memberikan kesempatan kepada manusia nyang peugah droe beriman, nyang mengakui dirinya muslim. Sampai dengan detik ini, Allah masih mempercayai kepada geutanyoe banmandum, baik nyang inong ataupun nyang agam, baik nyang tuha ataupun nyang muda. Kepercayaan Allah, Allah memberi kesempatan kepada geutanyoe untuk bertaubat, walaupun lé geutanyoe sendiri hana pernah tasadari dan han tatem akui, di mana Allah Ta'ala terus saja memberikan waktu-waktu tertentu, bonus. Meunyoe bahasa geutanyoe uroe nyoe na pasar murah. Meunyoe bahasa geutanyoe uroe nyoe na pasar malam. Artinya, belanja dengan hiburan. Begitu juga dalam ibadah. Allah Ta'ala na neugantoe uroe, na neugantoe buleuen, bahkan neugantoe thon. تولج النهار في الليل وتولج الليل في النهار. Terus saja berganti dari siang berganti dengan malam, dari malam berganti dengan siang. Kenapa ada pergantian? Antara lain Allah Ta'ala geuneuk peuingat bak geutanyoe nyang bahwa Allah adalah Sang Mudabbir, Sang Pengatur yang benar-benar tepat sasaran. Cuman geutanyoe nibak malam nyoe nyang tameusapat keunoe melalui seruan kesepakatan geutanyoe bersama untuk menyambut, memeriahkan, dan ingin menata ulang kehidupan geutanyoe nyang leubeh baik ke depan, nyang diboh nan, nyang tanamakan lé geutanyoe di ateueh nama nyang ka lheueh neuboh lé ureuëng-ureuëng awai, memperingati tahun baru Islam ataupun tahun Hijriah dengan alamat 1 Muharram. Tujuan jih bukan sekedar hanya memperingati semata-mata. Kon sekedar 'et na acara, kon nyan. Meunyoe 'et nan tujuan, maka nyang paleng rugoe nibak malam nyoe kon droeneuh. Nyang paleng rugoe malam nyoe adalah lôn. Pakon? Jiôh that éh pat gampông lôn. Lôn keubah keuwajéban. Lôn keubah amanah nyang ka neujok bak lôn oleh Allah, nyang ka neujok bak lôn oleh aneuëk-aneuëk umat Nabi Muhammad, yaitu na pesantren lôn BU Ipai Jinim. Na aneuëk miet sajan lôn sidroe dua. Lôn keubah awaknyan, lôn jak keunoe. Deungon niat lôn tulus, saya ingin mendapatkan yang terbaik daripada yang baik. Kalau seandainya kamoe meujak keunoe Jeunieb, lôn ilée pertama, ketua rombongan, meunyoe sekedar lôn jak keunoe u gampông droeneuh, lôn jak nonton acara ureuëng droeneuh, lôn jak nonton piasan ureuëng droeneuh, neupeugét acara nyoe sekedar ngat na hiburan malam, ngat na perkumpulan, dengan latar belakang memperingati tahun baru Islam, dengan bermacam-macam alasan, tetapi itu jauh daripada tujuan hati yang mendalam. Kita ingin berbuat yang terbaik daripada yang ka gét u likot. Udeb dalam donya nyoe, hai aneuk muda meutuwah, adalah perlombaan. Kita punya permainan yang mesti kita mainkan. Mau tidak mau, permainan nyoe akan terus berlanjut. Allah Ta'ala na neupeugét perlombaan sebagaimana yang na dalam Al-Quran. Allah Ta'ala jelas neupeugah dalam Al-Quran. Nyoe lôn peugah ata nyoe bacut ngat muphom. Panitia ngat mengerti. Kita datang ke sini bukan untuk main-main. Kita hadir ke dunia bukan ingin menonton permainan antar sesama. Tetapi peue cit, kita sedang mempertontonkan permainan geutanyoe di hadapan Allah dengan juri yang benar-benar adil, yaitu Raqib dan Atid adalah juri yang neukeubah lé Allah Ta'ala dalam dunia nyoe, dan di balik daripada malaikat dua droe nyoe, na malaikat yang lain, na malaikat hafizah. Malaikat hafizah nyan, meunyoe neupeugah lé para ulama, na dua macam. Simacam han deuh takalon, han jeuet tamat, han jeuet taraba. Nyang saboh macam, malaikat itu nampak di depan mata. Peue neupeugah lé Allah Ta'ala dalam Al-Quran? "Wallahul ladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Nyoe tujuan tanyoe malam nyoe. Ketahuilah, kita sedang diperlombakan oleh Allah. Padum minét watée berlomba, minét nyan na bak Allah. Kiban cara neuatô minét nyan lé Allah? Deungon keuteuntuan Allah. Peue keuteuntuan Allah? "Iza jaa ajaluhum la yastakhiru sa'atan wa la yastaqdimun." Kematian adalah finish daripada permainan. Nyoe geutanyoe sedang berlomba. Allah yang menciptakan kehidupan, Allah pula yang menciptakan kematian. Meunyoe dalam Al-Quran awai geuseubut maté, dudoe geuseubut udeb. "Huwallahul ladzi khalaqal mauta." Allah lah yang menciptakan kematian. "Wal hayata." Allah pula yang menciptakan kehidupan. Timbul pertanyaan, kenapa lebih duluan disebutkan kematian, padahal kenyataan yang geutanyoe mengerti, kita lebih duluan hidup dibandingkan dengan kematian? Wajar tatanyong, tanyoe ureuëng na pikeran. Pakon meunan susunan kalimat nyang na dalam Al-Quran? Ada apa di balik daripada sebutan demikian? Kenapa Allah lebih duluan menyebut kematian? Allah yang ciptakan kematian, Allah pula yang menciptakan kehidupan. Kalau kita melihat dengan ilmu, kita melihat dengan pemahaman yang benar, bék galak-galak geutanyoe, bék lagée seunang beun geutanyoe, bék meuka tamarit, muphom teutat. Beginilah hakikat kehidupan dalam dunia. Sebenarnya, kita sedang berhadapan dengan kematian. Terlalu banyak orang yang mati, walaupun dia menyangka dirinya hidup, daripada orang yang sebenar-benarnya hidup, walaupun perasaannya dia ingin mati. Tanyoe ban lahé keunoe Teungku, maté bék neupike udeb. Manyang nyang duek-duek nyoe Teungku soe? Droeneuh, lôn, sama teumandum. Nyoe malam nyoe nyang peureulée tapeutupat ilée, lôn peugah haba ngon manusia nyang beutôi udeb ataupun ngon arwah? Ci jaweueb. Ngat tadong peugah. Nyang pai lé acara nyoe, i lampôh jeurat pun meulasah. Hebat. Nyoe ureuëng droen udeb, siteungoh udeb, manyét, soe? Peue malam nyoe peugah haba di hadapan manyét, peue kiban nyang beutôi? Kon neujaweueb ngon kutu'oh peugah. Ôm nyang neupeugah, "Nyoe kamoe Abiya manyét." Malam nyoe kuci bi nyawöng, keuneuk nyang én na udeb. "Oi, kamoe udeb." Kiban cara tapeuseulamat keuhidupan nyoe harus benar-benar hidup. Allah Ta'ala ka neupeugah, geutanyoe maté. Apanya yang mati? Kenapa Allah Ta'ala menyebutkan awalnya kematian? Lebih duluan disebutkan kematian dibandingkan dengan kehidupan. Na ayat yang lain Teungku sebagai gambaran. Huwallahul ladzi akhraja, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tasykurun. Itu pembuktian. Sebenarnya kita dilahirkan ke dunia, kita tak mengerti apa-apa. Kita buta, kita tuli, walaupun kita punya mata tapi tak bisa melihat. Begitulah proses awal datang geutanyoe ke dunia. Di saat geutanyoe ban lahé keunoe dunia, siapa pun saban. Hana ureuëng lam donya nyoe ban lahé geuplueng-plueng aju. Dan jareueng ureuëng lam donya nyoe nyang ban lahé geuh geukhém. Teutapi mayoritas ureuëng lahé u donya, watée uroe lahé, mandum bayi dalam keuadaan meunangis. Klik ingoh. Nyang ban trok teupôi tanyoe klik. Mandum klik. Na sidroe-droe nyang hana klik, nyan payah peuklik. Nyang ka jeuet meunyoe ma, sidroe ma até lahé aneuëk han item klik, nyan susah geuh. Bidan han itupat dong. Icok aneuëk itungtung. Sampai iklik. Meunyoe han iklik, diindram. Han sép diindram, iadée. Lagée iadée nyang keu biléh. Nyang peunteng aneuëk miet nyang lahé nyan beuiklik. Kenapa? Supaya ngat teupleuh urat-urat. Nyang taneuk peugah, watée ban lahé tanyoe mandum taklik. Hana bayi nyang barusan lahir, dia tersenyum apalagi terbahak-bahak. Teukeudi meunyoe na aneuëk miet ban lahé surak-surak. Nyan soh gampông. Han tajeuet duek ngon gampông deh. Teukeudi na ureuëng mumé singoh beungoh lahé aneuëk miet geuh nyan, entah gampông tanyoe na ureuëng hamil. Singoh beungoh lahé aneuëk miet. Suboh lahé jih, ikhém ubé raya. Ban trok ya, ha, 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 ikei ka lahé keunoe donya. Nyan han tajeuet dong. Nyang gampông-gampông keuchik-keuchik jok stempel keu jih. Tabeudôh tanyoe taplueng pakon, han tajeuet, berarti nyoe na nyang laén. Meunyoe biet na aneuëk miet lahé keunoe donya ikhém ubé-ubé raya, nyan kon meugeutanyoe payah plueng, ma-ma payah cok jakrong. Han geujeuet dong. Pakon? Lain daripada biasanya. Tetapi nyang taneuk peugah, pakon geutanyoe meunangis? Karena penuh dengan kegelapan. Tanyoe ban lahé keunoe donya nyoe seupôt, hana deuh taeu sapeue. Dudoe teungku barô teubleuet. Ini gambaran kita berhadapan dengan alam barzakh. Teukeujot teuh watée ban lahé. Maka lé geutanyoe geupeugah lé Allah, "Hai manusia, kah ban lahé u donya, seubeunarjih Lôn nyang peuudeb gata." Meunyoe gata hana tatu'oh mita keuhidupan, berarti gata akan selalu berhadapan dengan kematian. Ureuëng nyang lahé dalam dunia nyoe, Rayeuk gobnyan bacut-bacut daripada proses keulahiran gobnyan. Seumbahyang hana, puasa that, uroe malam dalam keumaksiatan tanpa ada ibadah, tanpa ada rasa penyesalan terhadap dosa-dosa yang telah kita lakukan. Wahai hamba Allah, wahai orang yang beriman, sadarkah kita siapa kita sebenarnya? Soe teuma geutanyoe? Ketahuilah, kita adalah salah seorang daripada ciptaan Allah. Geutanyoe makhluk Allah yang tak lama lagi kita akan pulang kepada alam barzakh. Nyang seubeudar jih, keuseumpatan udeb siat dalam dunia nyoe, tolong neupeugah lé Allah, bék ka boh-boh watée, hai hamba meutuwah. Lôn peuna gata dalam keuadaan udeb, dalam keuadaan maté. Seuteulah udeb na maté, lheueh maté na udeb. Pakon na udeb maté? Nyoe keu nyoe, malam nyoe nyang taneuk peugah. Allah menjawab, kenapa ada kematian? Kenapa ada kehidupan? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah sedang membuat perlombaan. Semoga ada di antara kalian mendapatkan nilai terbaik yang neuakui lé Allah di ateueh catatan para malaikat yang diistilahkan dengan ayyukum ahsanu amala. Liyabluwakum, moga-moga kamu dicobakan kamu. Neugantoe lagée nyoe, neugantoe lagée jih lé Allah. Tanyoe baroesa buleuen haji, thon 1441. Nyoe uroe nyoe geutanyoe ka 1442 dalam Hijriah. Cuman sebentar lagi kita masuk dalam tahun baru Islam. Adakah kehidupan geutanyoe thon ukeue nyoe akan lebih baik daripada tahun yang lalu? Nyoe nyang ék jaweueb pribadi geutanyoe. Hanya suamilah yang bisa menjawab untuk kebaikan istrinya. Hanya istrilah yang bisa menjawab kebaikan kepada anak-anaknya. Maka nibak malam nyoe, penyesalan geutanyoe kalau ingin menyesal, maka menyesallah dengan pribadi tanyoe dengan Allah. Berjanjilah kalau Allah mempertemukan geutanyoe dengan tahun baru nyoe, semoga ke depan kita akan lebih baik daripada yang telah lewat. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wahai mak meutuwah, wahai aneuk muda meutuwah, wahai ureuëng syik-ureuëng syik lôn, cukuplah sudah permainan yang telah kita mainkan. Diciptakan uroe nyoe permainan yang sehat, permainan yang mendapatkan nilai baik di sisi Allah, yang na nilai pahala. Adakah meunyoe maté tanyoe malam nyoe, neuci ingat-ingat, meunyoe malam nyoe tawoe bak Allah, kalau seandainya besok kita pulang ke hadarat Allah, Malik Maut geujak meureumpok ngon geutanyoe. Coba tunjukkan pada malam ini. Bak soe tapeuleumah? Bak droe teuh. Nyang taakui keudroe, nyang geuakui lé Allah, nyang geuakui lé malaikat, artinya nyang benar menurut pandangan Allah, menurut pandangan syariat, menurut pandangan ilmu, menurut pandangan aturan Rasulullah. Mana amalmu yang paling baik yang pernah engkau lakukan? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Semoga nyoe geutanyoe teungoh berlomba permainan Allah Taala sehat. Hana menjegal kawan seiring menggunting dalam libatan. Hana istilah kuéh-kuéh. Meunyoe geutanyoe pembalap, meunyoe geutanyoe ureuëng ikot cross, maka ikotlah dengan secara benar. Jangan ada manipulasi dalam permainan. Hana kolak-kolak anggô. Nyoe tanyoe sedang berlomba, teungoh taikot perlombaan. Kalau kamu orang kaya, berlombalah sesama orang kaya. Artinya, nampakkan di hadapan Allah rasa syukur geutanyoe. Tanyoe ureuëng kaya, igob padum meuseudeukah dibantu agama, itanyoe padub tameuseudeukah tabantu agama. Jangan ada saling caci, jangan ada saling dengki, jangan ada saling menyalahkan. Mainkan permainanmu sesuai dengan aturan yang ada. Hanjeuet peugah-peugah keu gob, hanjeuet kheun-kheun keu gob. Soe nyang ya reuncana ikot perlombaan nyoe, Allah Taala akan neupeuizin ikot. Syarat ikot, mesti ureuëng beriman. Ini adalah pendaftaran. Nyoe aneuk-aneuk tanyoe nyang cut-cut nyoe, nyoe ka tadaftar awak nyoe. Nyoe awak nyoe sedang tadaftar untuk menjadi pelomba cit. Nyoe awak nyoe ineumé, itanyoe pemain, awak nyoe calon. Syarat untuk mendaftar ikut permainan, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Meunyoe geutanyoe ka balek, inong dan agam, berarti kita sedang berlomba. Coba ikut perlombaan beubeutôi. Tanyoe ureuëng gasien, berlomba dengan kemiskinan. Bah tameugasien-gasien, kiban cara berlomba dengan kemiskinan. Coba tunjukkan kita orang yang sanggup bersabar dan tawakal di hadapan Allah. Jangan banyak berkeluh kesah. Na cobaan geubri lé Allah. Nyan teugeubri cobaan, adakah geutanyoe akan berhenti daripada permainan? Adakah geutanyoe kecewa? Meunyoe taubah jih, ureuëng meu'en bola, teungoh geumé bola reubah geuh, ataupun patah pha, óh watée puléh ék geutem meu'en lom, ataupun gobnyan ék berusaha dengan gaki meukilah, gobnyan tetap mempertahankan permainan sampai peluit terakhir geuyueb lé juri. Soe nyang yueb? Malek mawöt. Malaikat Izrail akan menghentikan permainan seseorang. Óh watée ka trok bak watée piôh, maka terdengarlah bak pendengaran geutanyoe dalam gampông-gampông, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka neuwoe bak Allah salah sidroe syedara geutanyoe, Teungku Pulan, jeuem poh 6, that nyoe seupôt. Meunan cuntoh, nyan beureuti gobnyan ka trok bak garis finish. Meunyoe ka trok bak finish, beureuti hana lé watée geutanyoe untuk tariwang. Walaupun talakée ikot keumbali, Allah Taala teutap tidak neuizinkan. Man na ureuëng lakée woe bak thot untuk geujak ikot geutamong bak lapangan. Gobnyan han geuakui peurmainan ka abéh. Gobnyan ingin menampakkan ka dudoe. Pajan, watée ka iyueb prip abéh, ka trok bak minét 90, barô gobnyan gak sôk luweue sôk beutôi. Jeuet ngku, meu'en lapangan droeneuh ideh bak lapangan geupeugah lé abu neuh. Meunyoe lapangan nyoe hana ka geutôb, meunyoe ureuëng meu'en tinju, ka abéh ronde. Nyan hana peue tameuraya-raya boh soh, soe teuneuk soh, meunyoe kon tasoh igoe droe-droe teuh. Juri ka itreun, ureuëng ka iwoe bak soe teuh nonton. Tapi na ureuëng han geuakui droe geuh. Talo, han geuakui droe geuh ka abéh watée. Geuklik ideh lam kubu. Allah Taala memberitahu. Peue teuma geubri thée lé Allah, berkatalah orang-orang yang telah meninggal, orang-orang yang pulang kepada alam barzakh. Dia berkata, geutanyoe dua uroe teuk juga akan takheun. Nyoe uroe nyoe teungoh geuklik ma tanyoe. Nyoe uroe nyoe teungoh geuklik nek tanyoe lam kubu. Geudenden geulakée woe, geumok ba-e bak Allah. Kiban geukheun, sebagaimana gambaran yang ada dalam Al-Quran, bak surat Al-Munafiqun. "Falaula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas shalihin." Ya Allah, kembalikan daku ke dunia, ya Allah. Ya Allah, tempokan kematianku, ya Allah. Bék ilée neupeumaté lôn, ya Allah. Nyoe uroe nyoe lôn ka maté neupeuudeb, ya Allah, siat mantong. Oh, keuneuk jak keudeh lé Allah. Lôn neuk woe keudeh u donya. Peubuet. Fa asaddaqa, aku ingin bersedekah, ya Allah. Ka teulat. Ka teulat. Meunyoe neuk reuncana meuseudeukah, malam nyoe lah. Nyoe malam nyoe kuhôi céléng, nyoe teungoh kupeugah tanyoe na peue keuneuk lakée berarti. Na pike droeneuh peugah haba pri, peue pasai. Pai jih nyoe kujak keunoe lhée agam mumang lam mantong nan teupeu. Han trok-trok, meujeungeue-jeungeue teubat tajak. Ngai teungoh sakét ku, teungoh berigen, teungoh dige ku. Ngat that le peue. Ha, teutajak bak jalan, that jai goi neupupok lôn gob, that jai lôn pih keuneuk pupok gob. Alah hana mupok, meupok dan trok neuh. Meukarat-karat bak jak. Kupeue teulat that jak ngon ku, dan kira neuh ilôn buet kujak-jak gampông droen tok. Kana buet-buet laén dui deh gampông. Ho panitia ka cimé céléng. Kon keu lôn seudeukah mak, lôn hana peureulée seudeukah. Keu lôn hana neujok, hana masalah. Nyoe malam nyoe lôn jak, lôn jak sambung silaturahmi. Saya juga ingin mendapatkan kebaikan di sisi Allah. Meunyoe lagée tapeugah bunoe, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Lôn keuneuk peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn kan manusia nyang koh hubungan silaturahmi. Malam nyoe lôn jak keunoe bak droen. Dan lôn ingin lôn ajak ureuëng droen untuk berbagi." Padub sapo kamoe jok Abiya, keupeue lé péng nyan neupeugah lé bacut? Kon keu aneuëk yatim lôn. Meunyoe untuk aneuëk yatim lôn, nyai lôn, lôn tanggong jaweueb keudroe. Aneuëk miet lôn nyang ka na i dayah, nyan urusan lôn. Meunyoe droeneuh neujok, nyan pribadi droeneuh, neujak keudeh u dayah barô lôn teurimong. Meunyoe inoe hana tuwoe. Man nyang malam nyoe keupeue neumita? Keu pergerakan BMU. Meunyoe inoe lam sagoe nyoe lôn peugah BMU ka hana lé meujamé bak droen keuh. Na tajok ramoh uroe nyan saboh keuh. Peue na i gampông? Rumoh BMU rasa pura-pura hana teupeue keuh. Peue na i? Ah, Gelanggang Meurah. Nyoe Gelanggang Meurah. Nyoe. Ha, rumoh mualaf. Uroe nyan trok beurita bak kamoe keudéh u Jeunieb, na mualaf sidroe, na saboh rumoh mualaf, na saboh keuluwarga mualaf, keuluwarga keucil, gobnyan hana teumpat duek, gobnyan geuduek bak lampôh sawét. Gob, artinya na geupeupinjam tanoh bacut lé ureuëng nyang beurmurah hati, rumoh gobnyan geupéh-péh kayée, gob beuh. Kamoe kalon foto, kamoe kalon video, neukirém lé ureuëng daerah nyoe. Teumasok bak lôn mantong lôn keubah video nyan. Abiya, na pat neubantu bacut. Ék mungken kamoe lakée saboh rumoh dari BMU keu syedara geutanyoe mualaf. Gobnyan geumudeb nyoe lagée nyoe keuadaan. Nyang weueh that lôn cupo watée lôn kalon, na aneuëk miet nyang bayi, mantong maya aneuëk miet, mantong éh lam ayôn. Teubayang lôn, paki ya Allah, meunyoe aneuëk lôn lagée nyoe keuhidupan. Kalau seandai jih lôn pada posisi gobnyan, bagaimana lôn hadapi keuhidupan nyang na dalam dunia nyoe? Sehingga tawaran ureuëng lam sagoe nyoe untuk lakée saboh rumoh keupada mualaf, jangankan untuk mualaf, ureuëng gasien laén, ureuëng miskin laén, aneuëk yatim nyang na inoe di Aceh, ubé-bé mampu tabantu deungon cara ramé-ramé, deungon cara tameuripée-ripée, deungon cara tameupeugah-peugah, deungon cara tameubantu-bantu. Hana payah le-le. 10 ribée sapo tajok. Meunyoe malam nyoe geutanyoe na 1000 droe tinoe, meunyoe tajok 10 ribée sapo rata-rata, na sit péng teungku, 10 juta. 10 juta nyan jai watée ka ramé. Meunyoe sidroe 10 ribée, hase sapeue? Nyan rumoh nyang teupeugét rumoh mualaf nyan, na ureuëng nyang meuseudeukah keu rumoh mualaf nyang sagoe droeneuh, nyang na di daerah nyoe uroe nyan nyang na jok lé ayah, na kheueh 312 droe donasi, nyan kabéh kamoe peusapat pat-pat nyang tem ureuëng meuseudeukah. Geujok 10 ribée, geujok 5 ribée, jok 20, jok 50, mandum tateurimong. Maka malam nyoe, lôn selaku ketua daripada BMU, ayah sebagai pendiri BMU, dan malam nyoe na lôn mé sekjen, artinya sekretaris BMU, Teungku Zed ipat, sebagai pertanggungjawaban serah terima andreuk. Hai aduen-aduen meutuwah, hai mak-mak meutuwah, uroe nyoe gob nyang seungsara, singoh ureuëng laén, uroe nyoe gob nyang seungsara, singoh seungsara geutanyoe. Gohlom teuntée udeb nyoe normal sabe-sabe. Maka keupada panitia, keupada aneuëk muda, tulông aneuëk muda meutuwah, neujak hue céléng siat, neulakée péng bak ureuëng nyoe 10 ribée sapo. Meunyoe geutieb phon 5 ribée, treuk sigoe treuk neuriwang lom sampoe trok 10. Ha, nyoe paksa bacut lakée seudeukah. Ha, hai karab kiamat, peue lé tapreh-preh lom. Bék treuk. Bék neujak preh bak peumeurintah, nyoe teungoh covid. Ceuet-ceuet teuk. Meunyoe teukeudi uroe nyoe tajak preh rumoh bak peumeurintah, i peumeurintah nyan péng teubatas. Rumoh di Aceh meuribée boh nyang payah peugét. Man meunyoe teukeudi mandum preh peumeurintah, abéh peumeurintah gohlom lheueh peugét rumoh. Peue lom lawét nyoe teungoh covid. Putra teuma covid nyan hom idrop ka kuweueng kheun ju. Hana ga kuteupue até. Ha? Ha, na corona ureuëng droen. Ha, gam nyang na corona keuneuk pakai masker. Ipeugah iék bak geutanyoe meunyoe teukeudi peunyakét nyan iék-iék droen lagée burông. Ha, na gadôh lé, plueng lé, teubiet lé, hana meutatujan pih. Iteubiet corona malam até uroe ka gadôh lagée musang corona. Ha, na corona nyang bék neupiké na. Ha, peunyakét taun iya. Salah saboh daripada peunyakét taun. Meunyoe bit na, geuyue hindari. Cara tanyong bak ureuëng nyang muphom. Nyang ka kajak, eh? Ka peugah, han treuk dit, até dit, hék that kah ka riwang bak thot. Ha, neucok, neutiek, cupo beuleu-leu, bèk tajam-tajam that kajak, nyang hana jok ka peuduek céléng beutrép-trép. Han ka tatupat ureueng kriet. Ha. Nyoe malam nyoe thon barô Islam akai bèk lagèe akai jameun. Ci balek akai bacut ngon meuhi thon barô. Akai-akai barô mi awai kriet nyoe beumeuhi jeumot angén. Meunyo na encien nyak kayue tiek encien-encien hana peue, tawiet sikhan tapulang keudroe keu sikhan. Ha, pane na seudeukah 2.000 lom lawét nyoe. Seudeukah 2.000 labang beuton sineuk 5.000 teungoh. Iban taseumeugot. Ha, nyoe malam nyoe jai meureumpok péng. Meunyo dit itanggong lé gampông. Ho bisi ka, ho ka datuk. Ha, Teungku Datuk, ci hôi bendahara. Ha, beuna péng malam nyoe dit ka han trok 15. Meunyo hana malam teungoh acara ilée di Simpang Ulim. Idéh kupeugah. Awak gampông nyoe kriet Abu Dok culo. Nangis ku seumalèe malam teungoh. Dah hana meureumpok lé pih dua teuk. Hai nyang pat ah, nyoe leubeh bak Serambi nyoe. Awak Amerika nonton. Peue na ureueng gampông nyoe ngon sigoe kupeutrang nyoe keudeh. Peue? Gelanggang setia. Gagang setia. Hana kuteungoh kheun. Pokok jih na setia-setia lah. Ha, inoe daerah Manyak Pahit. Ha, tangieng sigoe malam nyoe peue nyoe peue kon. Eunteuk jumlah seudeukah lôn baca lom. Padub jumlah donasi nyang meureumpok inoe gampông nyoe? Nyan eunteuk ka na alamat. Meunyoe dit, nyan kunyét-nyét bak-bak thot. Beumeunyoe bri teupue rata, beurata ureueng. Ha, malam teungoh acara idéh di Simpang Ulim di Rawo. Óh lheueh nyan trok keudeh, ha, trok keudeh na lom. Malam lusa u Sawang. Ha, bak payong kumat mi. Kupeugah keu ureueng droe sabe-sabe. Mah na yö Nabi nyang meupat, ngat geu akai na hana peue-peue, kutu'oh niet ilôn. Ha. Insya Allah Taala tameudoa malam nyoe beujai meuteumé lah. Kon keu lôn mak. Nyan seudeukah nyang droeneuh jok. Meunyoe teukeudi neukalon rumoh-rumoh nyang ka tajok, droeneuh seundiri meunyoe na neungieng roh neukheun, memang rumoh nyan layak untuk dibantu. Kadang-kadang meunyoe neungieng watée kamoe treun untuk jak peugöt rumoh, neujok 10.000 teulah neuh. Na ureueng lheueh geujok 10.000. Watée geuwét-wét geujak ngieng rumoh nyang teungoh, nyang jatah meureumpok rumoh bak BMU, geujak meureumpok keulayi ngon kamoe geujak tamah. Kon lé 10.000 geutamah, na nyang tamah 100. Abiya neubloe seumén dua boh sak. Lôn pike rumoh nyang neumita péng uroe nyan, rumoh nyan hana peureulée, hana meukarat that untuk peugöt. Boh kiban hana meukarat teungku. Meunyoe hana meukarat, nyang hana tapeugöt. Meunyoe mantong layak geuhuni, meunyoe gohlom tireh, ataupun mantong jeuet geutempe-tempe, han tapeugöt ilée. Nyang paleng taincar, ureueng gasien nyang geuduek bak lampôh gob. Trok bak tingkat teungku payah bloe, payah bloe taneuk. Lagée rumoh mualaf nyang tapeugöt inoe di Gelanggang Meurah. Rab payah bloe taneuk. Cuman alhamdulillah dudoe, na salah sidroe ureueng nyang murah até, ibu nyan hana lôn tusoe nan, dan hana geupeugah lé ureueng nyoe soe nan, na hamba Allah nyang lôn peugah, gobnyan siap geubri taneuk untuk idong rumoh keupada mualaf. Kalau seandainya orang seperti ini banyak tinggal di dunia, alangkah Islam nyoe akan bangkit kembali. Perlombaan yang beginilah yang hakikatnya yang sedang geutanyoe perjuangkan. Coba geutanyoe malam nyoe berlomba. Meunyoe ureueng laén geujok dubnoe, geutanyoe han mampu tajok dubnoe, tajok di miyueb nyan. Yang penting nilai permainan, yang boh nilai adalah Allah. Sebelum terlambat, sebelum geutanyoe menyesal, sigohlom talakée untuk tawoe tariwang keunoe u dunia. Wahai hamba Allah, umat Nabi Muhammad, sadarilah kita sekarang sedang berhadapan dengan banyak masalah. Tetapi, meunyoe sama-sama tameupeuglah-peuglah, masalah nyoe juga akan hilang dengan sendirinya. Apalagi tanyoe uroe nyoe dalam keadaan gundah. Memang nyoe ata nyoe cobaan Allah. "Wala nabluwannakum bil khaufi wal ju' wal anfus was samarat wa basyiris sabirin." Allah Taala sikali neupeugah, selalu saja ada musibah, selalu saja ada cobaan. Geusengaja geubri ata nyan lé Allah. Kon Allah tak sadar memberi cobaan nyan kepada geutanyoe nyang beriman. Terkadang-kadang Allah Taala geucoba geutanyoe bil khaufi, lagée keujadian lawét nyoe, geutanyoe meurasa gundah, geutanyoe nyoe-nyoe kon, rasa teumakot. Sang meunoe, sang meudeh, Lagée-lagée hi tanyoe na ureuëng picrok. Lagée-lagée hi tanyoe udeb lam donya nyoe, ada orang yang mengintip. Geutanyoe hana bebas dalam pergerakan. Ini adalah cobaan Allah. Kenapa Allah Taala mencoba demikian? "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dzankan." Karena kita telah terlalu jauh meninggalkan perintah Allah, akhirnya Allah mengilqakan, mencampakkan, merasakan dalam até geutanyoe ureuëng nyang mantong percaya kepada Allah, rasa tak nyaman berada di dalam keadaan udeb geutanyoe siuroe-uroe. Semoga gambaran bacut nyang lôn peugah nyoe jeuet keu gambaran bagi pribadi lôn nyang peugah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Kita sedang berlomba. Dan ini adalah babak baru. Mulai malam nyoe ataupun malam singoh, geutanyoe akan tatamong permainan nyang baru, babak nyang baru pada tahun nyang baru. Semoga semua kesalahan geutanyoe geuampuni lé Allah. Semoga Allah Taala senantiasa menerima geutanyoe dalam bertobat. Semoga aneuk-aneuk cucoe geutanyoe akan geubuka pintoe hidayah lé Allah. Aneuk-aneuk muda geutanyoe akan leubeh sadar sebagaimana lôn deungoe bak mukadimah bunoe daripada gurée geutanyoe nyang neupeugah haba. Artinya, geupulang gampông bak geutanyoe nyang muda-muda. Bunoe na lôn rumpok deungoe watée lôn jak seumayang Isya, kata-kata sambutan pembukaan daripada ureuëng tuha gampông, "Wahai para pemuda, kami serahkan desa ini. Kamoe keubah, kamoe jok gampông nyoe keu ureuëng droeneuh. Karena ureuëng nyang tuha-tuha ka leupah neuwoe bak Allah, maka tinggai gata nyang muda-muda uroe nyoe untuk tajaga tapapah amanah indatu geutanyoe, artinya tempat kelahiran geutanyoe." Artinya, baik tidak baik gampông geutanyoe ke depan, nyan tergantung daripada arah permainan yang akan dimeu'en lé para pemain baru yang ada pada masa sekarang. Semoga Allah selalu saja memberikan rahmat kepada geutanyoe. Dengan kalimat geutanyoe sebagai ureuëng teurimong nikmat, maka wajarlah, katakanlah selalu, jangan pernah bosan, "Alhamdulillah." Alhamdulillah itu adalah doa terbaik di antara doa nyang geupeutreun keunoe u dunia lé Allah. Kemudian, selawat dan saleuem semoga Allah Taala curahkan kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soe Nabi Muhammad nyan? Nabi Muhammad adalah salah sidroe daripada sahibul hijrah. Ha? Nan Nabi Muhammad adalah salah seorang, salah satu daripada nama Nabi Muhammad adalah sahibil hijrah. Lagée nan nyang na pada kitab Dalail Khairat, bak seulaweuet malam Seulasa na, ataupun bak Asmaun Nabi na. Allahumma shalli ala sahibil hijrah. Artinya, ya Allah, sampaikan rahmat dan sejahtera-Mu kepada pimpinan Muhajirin. Soe pimpinan Muhajirin? Itulah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan selanjutnya, beuneubri rahmat dan sejahtera lé Allah kepada para sahabat, kepada para Muhajirin, dan kepada para kaum Ansar, dan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, para syuhada, para aulia, para ulama. Semoga saja semuanya para gurée-gurée nyan neulindong lé Allah, neubri pertolongan lé Allah, beuneupeujiôh udeb geutanyoe umat Nabi Muhammad nyang udeb pada zaman fitnah, dan fitnah pada hari ini sudah benar-benar lengkap. Semoga dengan tapeugét peringatan nyoe, geutanyoe neubri keukuatan bacut lé Allah. Taneuk lakée beurayeuk that hana mungken teungku. Sithon sigoe tapeugét acara lagée nyoe. Adak jeuet pengajian modern-modern nyoe bék sithon sigoe teungku. Sibuleuen sigoe, ka han ék tangieng gurée jiôh, takalon gurée toe-toe. Bék meucéh keudeh tanyoe, barô ramé-ramé tajak, óh watée na acara beuraya-raya lagée nyoe. Padahai pengajian bulanan ada, pengajian mingguan ada. Coba, meunyoe kon uroe nyoe droe teuh nyang mulai, siapa yang bisa memaksa geutanyoe untuk berbuat kebaikan? Tiada. Wa ma taufiqa illallah. Tidak ada yang bisa memberi taufik kecuali Allah. Man kiban cara ngat meureumpok taufik, akuilah di ateueh nyang neupeugah lé Nabi, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." orang yang baik, yang masih Allah Ta'ala anggap orang itu baik, hamba-hamba yang baik, maka kepada orang yang baik akan Allah Ta'ala selamatkan dalam caranya Allah. Kiban cara? Yufaqihu fiddin. Allah akan memberi kesempatan kepada kita, baik laki dan perempuan, muda ataupun yang tua, remaja-remaja geutanyoe. Allah Ta'ala bri watée, geupeumudah watée keu geutanyoe lé Allah untuk memahami agama Allah. Jadi geucabut rasa aye, geupeubeuhe geutanyoe lé Allah. Alah pue-pue-pue keudeh, ta-eu lom. Oh, na ipeugah hanjeuet jak keunan pakon, na maob. Nyang ka na maob taplueng ngon treuk. Meunyoe memang payah plueng, pat teuma maob nyan, ngat tangieng kiban hi dih. Kadang sipeugah tok na tan. Ka meunan, na rasa beuhe. Oh, geupeugah lé ureuëng, "Idroe kuhai kujak, hana breueh i rumoh. Itanyoe hana breueh sikeutinga beungoh." Alah, na breueh ngon hana breueh tajak aju ilée. Tujuan jak beuet teungku kan, kon jak mita malem. Peubuet cit, meunyoe reutak-reutak tanyoe jak beuet ho, jak peupuléh pungo. Kon. Nyoe reutak-reutak tanyoe ureuëng jak beuet nyoe santôn teumandum ho, lông-lông saban. Ilong pih teungoh stress droe ku. Nyoe kujak keunoe ka peupuléh stress beu. Keuneuk ngieng na stress model barô inong sagoe nyoe. Keuneuk gantô. Ha. Bék lagée-lagée that. Peue makna stress? Geutanyoe panik dengan masalah, sehingga lé geutanyoe merasa hana nyaman, padahai nyan keuputusan Allah. Idroe na masalah droe, ilong na masalah droe lôn. Masalah lôn nyang paleng brat, nyang keujeuet lôn jak nyoe lôn lakée doa bak ureuëng droe. Doa-doa ureuëng mukmin nyoe geuteurimong lé Allah. Neumeudoa keu lôn mak, neumeudoa keu lôn ayah, gurée-gurée banmandum. Lôn beutabah. Lôn cengeng lawét nyoe. Ha, lôn ka jeuet keupada manusia nyang cengeng dalam buleuen-buleuen nyoe. Mungken hai ureuëng droe na juga neudeungoe beurita. Kon musibah, cobaan neubri keu lôn lé Allah. Cobaan céh, teutapi hana lôn teupat deuh. Barokon lôn, lôn peugah-peugah keu gob. Watée geubri cobaan keu lôn lé Allah, geulantoe neupeugah lé Allah. Barokon droe keuh kapeugah keu gob, nyoe uroe nyoe lôn jok keu kah, cobalah engkau bersabar sebagaimana engkau perintahkan. Berarti Allah Taala neupeubukti sabar dan syukur itu selalu menyertai kehidupan geutanyoe, termasuk bak lôn. Nyoe ilong lôn jak keunoe seubeutôi jih wéh-wéh até lôn. Ilong nyang mangat lawét nyoe jeupo nan dong. Bék lôn jak saho. Nyang meunan neujak uji niet meunan tanyong bak ureuëng nyoe kan, ka lagée ureuëng bangai. Hai maksud jih meunoe. Kiban bahasa bangai, lôn duek bak-bak thot. Lôn duek inan, walaupun meunyo trok ureuëng lôn teurimong, meunyo na ureuëng ék beuet. Ah, lôn seumeubeuet cit. Teutapi lôn hanjeuet jiôh-jiôh, hanjeuet jiôh ngon pu, hanjeuet jiôh ngon kubu aneuk miet lôn. Mang ka pungo lôn. Ka bangai. Nyoe lôn jak malam nyoe lôn jak peupuléh droe. Lôn peubeuhe droe adak beurangkaban, lôn teubiet. Meunyo hana lôn teubiet, berarti lôn nyoe akan menjadi orang yang berputus asa dengan kehidupan nyang na. Mantong panyang that warna, mantong le that warna dalam dunia nyoe. Maka lôn beudôh lôn jak keunoe. Peue tujuan? Lôn jak lupakan bacut masalah. Kon tapeutuwoe droe, memang ata nyan han tuwoe, teutapi ata nyan meuriwang-riwang. Nyan lôn duek lam moto, hana lôn peugah-peugah haba, lôn duek keudroe lôn. Nyang pikeran lôn, lôn ka jiôh that lôn jak. Sabab lôn deuh lôn deungoe sabe nyang tuoh rasa ata nyan, ureuëng nyang saban keujadian bak lôn. Tapi nyan bacut. Ilôn barokon lôn peugah-peugah bak gob. Meunyo teukeudi na ureuëng nyang meuninggai aneuk geuh mantong maya, aneuk miet teungoh lucu-lucu. Sinyak lôn umu barô 22 buleuen. Cit ngon jih puléh hék lôn kadak, lagée nyan hiburan geubri keu geutanyoe lé Allah. Aneuk miet nyang mantong bayi nyang umu ék ukoran 5 thon, nyan cit lagée bungong geupeugah. Hana nyang kheb bak jih, mandum mangat, hana bungéh-bungéh teuh. Ijih adak iklik, adak ipeudige droe, teutap geutanyoe mantong takheb karena sedang lucu-lucunya. Tiba-tiba geucok lé Allah. Tanyoe beusadar, "Innallaha a'tani summa akhadha minni." Begitu kehidupan dalam dunia. Allah Ta'ala yang memberi, kalau sudah sampai pada waktunya, Allah Ta'ala akan mengambil kembali. Man pakon lagée meunan? Itulah yang namanya perasaan. Nyoe lôn jak keunoe, lôn jak peuubat droe lôn. Lagée ureuëng droen jak keunoe teuh, phon jak mita malem oh. Kon, peue cit? Tajak peupuléh stres. Jak peugadôh masalah. Nyoe masalah na maséng-maséng. Droe na masalah, ureuëng jih na masalah, ureuëng jih na masalah, aneuëk muda na masalah, aneuëk dara na masalah. Lé aneuëk muda, kai lakée, kai plueng, kai plueng tunangan. Nyan nyang paih sigrob lam mon, boh sigrob jeuet meuham ninggai keuh. Hana mampu lé. Meuham ka tem nyoe kujép Baygon. Nyan na ureuëng kana keuh. Nyoe meunyo teukeudi hana tem lé ngon lôn, nyoe kuék ateueh tampông kugrob u yup. Oh, boh sigrob jungat lagée rhot ticak. Tang-tang maté gob. Artinya panik. Nyoe malam nyoe, geutanyoe na masalah maséng-maséng. Na ureuëng inong karu ngon lakoe geuh. Putra karu, hom geuh pada teupeue mai tanyoe hana geupeugah bak tanyoe. Malam nyoe ka tajak keunoe meulasah. Boh ka eunteuk tameudawa lom, wéh tajak meulasah siat. Dari jeuem poh 9:30 bunoe lôn ék, nyoe ka poh 10 lewat bacut. Masalah na mantong, gohlom seuleusai, tapi ka gadôh. Pakon gadôh? Idroe lalée kudeungoe, lalée deungoe haba lôn, ilôn pih na masalah droe ku. Ka tuwoe ku siat, lalée kupeugah haba ngon droe. Ka jeuet. Meunyoe tawoe siat treuk, lagée sot lom, kadang leubeh brat. Hana masalah, na gadôh pungo siat ka jeuet. Hai dang siuroe simalam, na seunang sijeuem kon ka jeuet. Lam sithon tanyoe na takhém sigoe lagée nyoe. Nyan ka tatu'oh na keuseunangan dalam dunia nyoe. Ureuëng ipicrok-picrok lé utak, tabeudôh tajak beuet siat u meulasah. Nyan trok u meulasah, tuwoe teuku utang. Tatrön di meulasah, deuh jubon thon. Kamoe rumpok ngon awak cok kredit nyoe, kamoe rumpok ngon awak cok kredit jih. Han tatuho mantong pih. Lam beuet gadôh, tapi meunyoe taduek bak keudè kupi, nyan paké ju. Ka lheueh ka tôh gah, potôp ma ka. Nam puacap ka tateunak gob tanyoe. Padahai siteungoh brigén, nyang bèk tadeungoe-deungoe tanyoe tôp. Kiban ka lheueh ka tôp gah, potôp ma ka. Hantang na roh kah ureueng nyan, ka tateunak gob meupucap that. Bahaya. Meunyoe tanyoe jiôh ngon agama, abéh ma ureueng taseugeup. Hana treb lé nyang ka paké. Geutanyong lé ureueng po keudè kupi, peue lé nyang ka ma-ma that. Kutek keudè-keudè lé that pun peugah. Lagèe kumoto tanoh ju, pak-pak nyang meugantoh inan ipok. Hana göt Teungku, meunyoe tanyoe jiôh ngon agama sipungo keudroe. Hana payah mita pungo, kareuna pungo paleng pungo nyang keu pungo hana jak beuet. Meunyoe hana tajak beuet, wajéb ilhab geutanyoe. Nyoe malam nyoe tameupuléh-puléh stres. Artinya tameupuléh-puléh masalah. Ngon tabeulajar agama, insya Allah geutanyoe geubri ubat lé Allah. Kana lam Quran, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Mandum tanyoe na masalah pribadi. Nyoe lagèe malam nyoe lagèe tapeugah. Mandum tanyoe na masalah droe teuh. Teutapi masalah nyan seuleusai watèe geutanyoe tapeutimang masalah agama. Pakon geutanyoe beurmasalah? Kareuna han tatem peuglah masalah nyang geuyue peuglah lé Allah. Tapi meunyoe geutanyoe tatem peusiblah nyang geuyue peuglah lé Allah, insya Allah, Allah Taala akan geubantu geutanyoe. "In tansurullah yansurukum wa tsabbit aqdamakum." Ka lagèe nyan janji dalam Al-Quran. Kalau kamu menolong agama Allah, nyoe na ureueng peugah ngon, na awak han jideungoe ayat nyoe. Tunyé punyueng nyoe. "In tansurullah," jika kamu menolong agama Allah, na ureueng pungo teudeungoe ayat nyoe. Ka ikheun. Nyan ka pungo. Ka reuncana jak bantu agama Allah. Agama itu tidak perlu dibantu. Kamu yang butuh bantuan, pungo kah gam. Hana muphom meutakée peugah. Ci deungoe beugôi lé. Peue makna "In tansurullah"? Kalau kamu menjalani perintah Allah. Tanyoe "In tansurullah", kalau kamu membantu Allah. Nyan Teungku ayat mutasyabihat. Dalam Al-Quran na ayat mutasyabihat. Peue makna jih ayat nyang tasyabuh? Nasara, yansuru, pertolongan itu yang sebenarnya hak makhluk. Allah Taala tidak pernah lemah. Man pakon geukheun dalam Al-Quran, "In tansurullah"? Itu kinayah. Artinya, jalanilah perintah Allah, maka Allah Taala akan mempermudahkan jalanmu. "Wa tsabbit aqdamakum," dan Allah Taala akan menetapkan ketetapan hatimu. Hana goyang tanyoe. Bék tanyoe teukeujot-keujot ngon terjemah, bék mangkai peugah lé ureuëng nyan awak liberal. Mereka ingin menjauhkan kita dengan agama Allah. Mereka ingin menjauhkan perbuatan geutanyoe nyang geuridha lé Allah. Meunyoe hana tajak beuet Teungku, meunyoe tajak beuet bak medsos, tajak beuet bak media, tajak mita, peue kheun tamita iéleumé bak Facebook, Nyan hana uroe Teungku nyang hana keunong peungeut. Nyang keujeuet droe keunoe kupeugah lam pidato. Nyoe uroe nyoe mandum ka online. Trok bak linto barô lawét nyoe peusan. Asai sép pakèt, sép ma na lakoe. Tupoe lakoe, lakoe, wai hai nai mantong bloe pakèt. Woe nyang trok meunyo tabloe bak Tokopedia, göt ngon hana göt hom meh. Ata peusan. Tinggai roh lôn peugah ata nyang beugöt, jai that masalah nyang trok peutanyaan. Hai teungoh lôn duek-duek kan, teungoh duek-duek di Jeunieb. Ka trok ureueng u dayah. Ka geujak mé peungaduan. Peue na? Hana, biya lôn peugah, lôn mita jalan keuluar yôh. Putra, ilôn rupa jih linto barô lôn ka na peurumoh geuh. Mampak meuturi dua na. Nyang keuh uroe nyan bak lôn download-download peurumoh geuh nyan. Bak Facebook. Geupeugah pun hana aneuk miet geuh. Geupeugah hana peurumoh geuh, padahai bak lôn teupeue geuh nyan lhèe ka peurumoh peuet ngon lôn. Meunyoe pakriban, ho kujak lôn. Neupeubloe balek kupeugah. Neuboh pakèt beujai neulek ilang lom. Soe tueng ngon iwoe pangkai droen. Laén kiban taneuk bi solusi ngon. Meuturi bak Facebook, lé lakoe Facebook, peurumoh Facebook. Man meurumpok warna ka meunurot pakèt kah? Meunyo roh pakèt gratis berarti hana gamba. Nyang ka gamba. Peue nyang meuteumé aju? Hai pakèt gratis saba. Kan pakèt data. Status ureueng até trok kaméng. Hai meunurot nyan hana gamba. Bèk meunan. Ha? Bèk meunan. Geutanyoe dumpeue beumusyahadah. Bèk meuka tadeungoe-deungoe ju meuka tapeubuet. Maka nibak malam nyoe, tanyoe geupeurumpok lé Allah Taala dalam keuadaan lagèe meunoe. Ha, terima kasih lôn keupada ureueng droen. Ha, lôn deungon na ureueng droen malam nyoe, terhibur lôn sedikit di ateueh keusedihan nyang na bak lôn lawét nyoe. Neumeudoa keu lôn, lôn beutabah, lôn beulewat, nyang ka lheueh lôn peugah-peugah bak gob beu-ék lôn teurimong keudroe. Kareuna na lôn peugah-peugah bak ureueng, meunyoe geutanyoe meuninggai aneuk miet dalam keuadaan manyang, beurati beutayakin Allah Taala geuneuk jaga aneuk geutanyoe sampai trok dalam syeuruga, dan Allah Taala geuneuk peumulia geutanyoe, beujeuet geutanyoe keupada asoe syeuruga. Nyan lagèe nyan tapeugah. Dan meunan janji Rasulullah, meunyoe teukeudi na aneuk miet nyang meuninggai teungoh manyang, beurati aneuk nyan akan dipreh mak, dipreh yah di bak pintoe syeuruga. Neusaba syedara meutuwah, nyan lôn kheun bak gob. Ilôn hawa ku lagèe droeneuh. Baroesa meugeujok teuh lé Allah Taala, nyan jipeugah sapeue. Baroesa ka peugah hawa keucok kubi. Kan geupeusahob lé Allah. Allah Taala memberikan menurut kepribadian sidroe hamba. Laén geutanyoe, laén cobaan geubri lé Allah. Maka bak malam nyoe, momen geutanyoe malam nyoe menyambut 1 Muharram. Meunyoe taneuk peugah ceurita 1 Muharram, panyang. Teutapi nyoe lôn, lôn tanyong bak ureueng droen. Putra nyang sewajarnya, putra nyang paih lôn peugah bak ureueng droen. Adakah tapeugah pakon thon barô Islam nyoe geuboh nan deungon thon Hijriah? Siapa yang menamakan tahun Hijriah? Kenapa mesti ada tahun Hijriah? Ataupun tapeugah yang berkaitan dengan Hijriah. Adakala tapeugah asal muasal dari mana datangnya hijrah. Nyoe le that judul, le that nan. Meunyoe nyoe peugah mandum, habéh. Ataupun ka sép ét nyang ka tapeugah. Beuh jaroe tameudoa tawoe. Putra tapeugah. Nyan bagian lagèe Cina nonton seudati dah, ka meuja ju. Oh, engkau pun peugah-peugah ni. Ha, kamoe tugaih deungoe pun peugah-peugah ni, ain peugah na woe. Meunan pih jeuet, droe ku sikah lé nyang ka hék ku. Ha, tapi yoh ju. Kiban tapeugah. Na judul? Nyang teupanduk na goe likot pun tuléh. Ibai tipèe teupanduk, dudoe lé tipèe ka ithom. Nyoe soe salah? Peue salah awak tipèe, peue salah awak peuduek phon? Oh, tipèe keudroe, peuduek keudroe na. Ha? Ka. Berarti meunyo hana seuôt nyoe ata kupiléh ilôn. Lôn piléh ilôn ala kadar, meubacut, nyoe jeuem ka poh 10:30. Berarti taduek geutanyoe nyoe ka sijeuem. Ha, ilôn harapan nyang na bak lôn malam nyoe beubagaih droe ujeuen. Amin. Ka treb hana ujeuen kah? Ha, insya Allah. Ha, nyoe meukeudi ka treb-treb hana ujeuen jeuet peuduek dakwah. Ha, nyoe kana meunyoe rhot timban. Kiban tameudoa, peue tayue treun laju, peue siat treuk. Nyoe tinggai neulapor. Idroe neupeugah bak lôn, ilôn kupeugah keudeh. Padum minét? Ha. Poh padum tayue treun? Nyoe malam nyoe rhot ujeuen saban, poh padum? Poh 12 tayue treun. Oh, bèk kaya tu brat-brat that. Até ka kutem meudamé, ka peuseuek-peuseuek ceue hawa keuh. Ha. Nyang beukah mareh gob mumpue cap dai kah. Ka nyang beu-o teuteumanyong, meukai jaweueb laju. Sabab hana habéh pakèt. Ka. Dasar hijrah mak, kon bak Nabi Muhammad tok, nyoe lé beutateupeue lé. Dan kita sedang berhijrah. Uroe nyoe teukalon bak media-media, semua kalimat hijrah ini sudah sangat sering terbaca. Hijrah, hijrah, hijrah. Kami sudah mulai berhijrah. Nyan, status. Bak status, ya. Bak status, yuk kita hijrah. Cam-cam tu, nyang komen maséng-maséng. Na ureuëng komen teungoh geukueh glang. Nyang komen gobnyan nyan na cangkôi saboh teungoh kueh-kueh glang. Dudoe geukomen sigoe treuk, ka geutiek kawe keudeh lam krueng. Berarti nyan ka geuhijrah dari gampông ka trok binéh krueng. Nyan hijrah cit. Arti hijrah, berpindah dari satu tempat kepada tempat yang lain. Dan geutanyoe sendiri nyoe sedang berhijrah. Peue berhijrah? Tateubiet i rumoh tajak u meulasah. Hijrah na ni. Cuman nyang geukheun dengan hijrah yang benar, kita berpindah daripada tempat yang kurang baik kepada tempat yang lebih baik. Sebagaimana firman Allah Taala dalam Al-Quran, kita jangan cari-cari alasan untuk tidak bisa berhijrah. Allah na neupeutreun ayat dalam Al-Quran, neupeutreun wahyu. Ya ayyuhalladzina amanu, inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun. Nyan ayat nyan geupeutreun kepada Rasulullah, geubaca lé Rasulullah kepada para sahabat. Kenapa itu ayat diturunkan? Karena kehidupan para sahabat Rasulullah nyang na watée nyan di Mekah sungguh dalam keadaan genting. Hanjeuet lé seumayang. Nyan di Mekah hanjeuet lé, iteupeue lé Abu Lahab, iteupeue lé Abu Jahai, iteupeue lé Abu Sufyan, iteupeue lé kafé-kafé laén. Na ureuëng seumah Allah. Meunyoe iteupeue, ureuëng ipoh, rumoh itot. Dan bahkan ka dipeugét peungumuman lé peureuté kafé-kafé nyan, jangan ada orang penduduk Mekah yang membantu manusia yang dekat dengan Muhammad. Han dipeubloe lé barang keu ureuëng Islam. Nyoe duek phét peudeh nyang na bak sahabat Nabi watée nyan, ureuëng Islam bak watée nyan. Maka ubeut that geutanyoe, meunyoe uroe nyoe berkeluh kesah, tajak peugah han ék taseumayang gara-gara tanyoe gasien. Tanyoe han ék tajak bak Jumat gara-gara terbelit dengan utang. Lé geutanyoe han ék taibadat, han ék tajak beuet gara-gara geutanyoe geubri gasien di Allah Taala. Dubna gasien geutanyoe, dubna cara sahabat Rasulullah, peureuté Abu Bakar, Saidina Umar, dan ureuëng-ureuëng laén. Walaupun ureuëng nyan ureuëng hebat-hebat, di saat pertama dekat dengan Allah, maka Allah Taala memberi cobaan. Keupeue geubri cobaan lagée nyan lé Allah? Geuneuk kalon lé Allah Taala. Kuat tidak? Karena siapa kamu beriman? Karena siapa kamu mendekatkan diri kepada-Ku? Kalau kamu mendekatkan kepada-Ku, bersabar sebentar, akan Aku ganti dengan yang lebih baik. Geucoba lé siat lé Allah. Kejadian yang paling brat bak ureuëng Mekah, aneuëk miet nyang mantong piep susu, Ukuran gasien ureuëng Meukah, mak, hana lé ié susu geupeugah. Ha? Gasien ureuëng inong di Meukah, bék ilée na makanan, ié susu nyang bak badan ka tho. Seuring that mak ureuëng, mak di Meukah, orang mukmin, mukheun mukminat, ureuëng inong nyang na aneuëk bayi, cukup seuring watée aneuëk iklik dibi ié susu. Nyoe dubnoe gasien nyang lôn peugah. Neupeubandeng treuk gasien droeneuh treuk ngon ureuëng jih. Bék hana meupeue-peue. Kém nyang lagée-lagée nyoe Islam, kacok Islam keu kah. Hana meupeue lé. Nang keujeuet tapeugah kan meuhue-hue ju. Nyoe meunyo teuka tapeugah tanyoe, nyoe ka meudaleh ngon rentenir lom. Ka pinjam sagoe nyoe, pinjam sagoe jih, mutang sagoe nyoe, mutang sagoe jih, cok inoe, tôb keudeh, cok ideh, tôb keudeh, cok situ, tôb muka. Nyan teuh leumoh tôb lé. Ka malée. Bak hai theun tôb malée keuneulheueh buet peubloe agama-agama. Bék itamong peunyakét nyan lam gampông tanyoe. Man kiban cara bék itamong dalam gampông? Uroe nyoe teungku na péng gampông neuci keulola bék na riba, na cara. Hana teuoh neujak beuet. Oh neukheun. Hase ya biya, nyan péng nanggroe. Nyan péng neugara. Neugara ituntut beulaba. Neujak beuet ngon phom. Meunyo hana ureuëng seumeubeuet inoe neujak u Jeunieb. Aku peurunoe ilôn, bah embong keudeh beu. Sabab embong bak beutôi. Nyan peugah haba-haba keu gura-gura neusagai. Kiban han mungken tanyoe takeulola péng nyan. Padub ata jatah untuk ekonomi masyarakat, keupada mikro masyarakat, 10%, padub na péng, 1 miliar, kan na péng 100 juta. Nyan 100 juta nyan ci peutang. Meutaputang, meutaputang meunan-meunan hana talakée bungöng, nyoe han seb keu administrasi. Nyan keunan to, keu tapeugah meunoe tapeugah meudeh, tapi kan na cara untuk bék riba. Nyang tajak teurimong péng taeuet nyan, péng meucuet-cuet, péng ceurapée weuek, péng ceurapée weuek nyang keupeue? Na neutune droeneuh péng rentenir nyang ijok-jok lam gampông. Nyan péng kafé nggu. Lam Quran ka lheueh geupeugah lé Allah Taala kafé lagée nyan dikeurija. Pakon geutanyoe sesama Islam han tatem? Meunyoe taneuk hijrah, nyoe hijrah cit. Coba hijrah, tinggalkan riba. Kita menuju kepada halalan thayyiban yang sebenarnya. Kan jeuet teuk. Geutanyoe asai ka mudah. Péng nyang tapeupinjam-pinjam lam gampông nyan cok 2 juta, tôb 2 juta 2. Nyan teungku péng riba nyan. Kantô meutatupat that, awaknyan di meuripée-ripée péng lagée nyang na dalam Al-Quran. "Walladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah." Orang kafir, mereka duduk bersama, mengumpulkan uang seadanya, bak sijih 100 juta, bak sijih 1 miliar, bak ureuëng jih 200 juta, bak kafé jih na 500 juta. Watée ka meusapat, 7 miliar. Icok péng nyan ijok bak ureuëng nyang hana buet. Hai, ikah nyoe pat na péng 100 juta, jak bagi lam gampông. Ka ngieng ureuëng gasien-gasien nyang peureulée, ka jok sidroe 2 juta, bayeue lam masa 2 buleuen. Siuroe geubayeue 20 ribée mantong. Nyan, bai peugah. Mai awak lôn gaji pat kucok. Ka peutang 2 juta, bayeue 2 juta 2, 200 ribée keu kah, 2 juta ka puwoe bak thot. Hana patéh cidrop saboh. Nyan hana imaku bék peuleueh-peuleueh. Sampai imaku, nyoe. Pane na jak gaji ureuëng? Nyan bungöng nyan keuh untuk digaji ureuëng. Nyang desya geutanyoe, tacok péng nyan tanyoe tabi keu aneuk. Pakon tacok péng nyan jak bloe susu aneuk? Keupeue tacok péng nyan jak bloe breueh jok keu aneuk? Itanyoe gadôh tapeugah-peugah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Itanyoe yö keu neuraka. Kita ingin hijrah, kita dihijrahkan oleh Allah. Itanyoe sendiri teungoh tahijrah. Nyoe ka padum-padum geutanyoe hijrah. Phon ilée tahijrah dari alam zuriat, geupinah lé Allah Taala dalam alam sulbi. Trok dalam alam sulbi, geukeubah inan ho nyang geujak calon yah teukeunan geuba. Dudoe geupinah geutanyoe lé Allah Taala dari alam sulbi geupinah dalam alam rahim. Leubeh kureueng, kureueng leubeh 9 buleuen. Taéh dalam rahim ma, nyan geutanyoe berhijrah. Ka geupinah lom tanyoe lé Allah Taala dalam alam rahim. Dari alam rahim, geupeuhijrah keumbali tanyoe lé Allah. Karena dalam dunia nyoe hijrah sabe-sabe. Dari alam rahim, geupinah geutanyoe u dunia lé Allah. Maka sampai ke sini, nyoe geutanyoe nyoe adalah para orang-orang yang hijrah. Hijrah kon kubah luweue puntông, pakai ie jakrong, thok kupiah, kon nyan hijrah jumpeulunggu. Nyang biasa lagée nyan hijrah keuh. Kubah bajée puntông, thok bajée jubah. Itu namanya hijrah. Kata siapa? Kata mereka-mereka. Soe mereka-mereka nyan? Hana geukutusoe silop. Lheueh hijrah kiban? Sôk bajée jubah, bong sabah sikrek, sugoe sikek, hana meurumpok sugoe cok mayam-mayam u koh meunoe, culok langkeh jak-jak. Teuôn kupiah saboh, jak duek-duek lam meuseujid. Aneuk i rumoh deuk-deuk droe ju. Pakon? Hijrah dari droe keu deuk. Hijrah sih. Nyang inong-inong beurubah pakaian. Dari pakaian ketat, berhijab. Ka pakai jilbab, pakai nikab, ka meucadar. Peue hom? Pakai cadar nyan keupeue? Untuk musom bèk ituri lé awak lakée utang. Meunyo model-model nyan hijrah ka keumah teuh nanggroe nyoe. Nang ka jeuet hana göt-göt ngu. Geutanyoe tapakai cadar kon untuk tapeukong agama Allah. Keu nyan, keu meu'uem. Han, dong poto lagée nyoe, dong poto meunoe. Han. Han, berhijab itu, pakai nikab, pakai cadar, enggak kolot loh. Eh, punggong. Luwih teuh. Meunyo modern-modern nyan inong lebai, agam lebai, ah watée jeuet keu aneuk singoh, han tadong peugah, ha? Kon lebai, meuyék-yék. Hana beutôi ngku. Nyang beutôi beu-Islami lah, meunyo syar'i beu-syar'i. Nyan bak status ita, pakaian syar'i, tantang ka baroe woe Arab. Nyan pu bajée syar'i. Beulanja bajée syar'i. Nyan hai cupo, idron bék yon den deungoe syar'i nyan. Kan ka malém i. Syar'i bahasa Arab, syariat watée tapeutrok bacaan. Bajée daseutôt nyang droeneuh sôk nyan syar'i cit. Nyan syar'i nyan istilah ngat meuhai barang. Lé awak peubloe barang. Hai guys, ha, baik keu na. Idroe watée kudeungoe nyan, kadang kujép kupi kon, kukubah lé geulah. Ha, meunyo na awak-awak baca, oh, gli ku aju. Hana kutukon. Ha. Kon meunan nyak syariat. Syariat lagée meutuléh, adak hana peugah, kon peugah nyang geuyue, peubuet. Ha, imak tanyoe nyan geusôk jakrong ka jameun ka hana syar'i-syar'i. Peue cit, igai nyan i jakrong geukubah lima ka jameun geusôk ju. Hana geupeugah syar'i, hana nyoe, hana jih, ka trok geujak haji. Ngon lukôm nyan ka geuhu-hu ban saboh nyan. Ha, geumeutraweh geuthat le thon ka. Hana soe peugah-peugah syar'i. Tapi seb-seb, i awak meusyar'i-syar'i, luhô tan asa han. Gadoh peutimbang-timbang jilbab syar'i. Nyan geukheun tipuan, makar. Kamu itu lagi tertipu. Nyoe bék lé tertipu tanyoe na cara. Bék ipeungeut lé warna. Maka, óh watée ureuëng inong di Meukah baroe jih gasien, watée aneuëk iklik ilakée isusu, nan teungoh geupeugét mak, geucok aneuëk jaroe lé ureuëng inong di Meukah, geupiep, geucok aneuëk jaroe geuh, geuculok lam babah. Babah geuh nyan basah, hai ie babah neuh. Ka bulut aneuëk jaroe ngon ie babah, geucok aneuëk jaroe basah ngon ie babah, geuculok lam babah aneuëk. Di aneuëk meutuwah nyan, iseungab siat. Nyang geuneuk peugah, begitulah menderita orang Islam pada waktu tinggal di Mekah sebelum berhijrah ke Madinah. Geubri lé Allah, watée nyan ureuëng Islam mantong ék geusaba. Mantong biasa na dhoi-dhoi kueh. Watée geujak bak keudè gak meubloe, bék ilée geulakée, bak syara ma geuh, geubloe teungku hai jeuet bi. Na ureuëng nyang sayang, adak gobnyan hana saban agama, seubahagian ka geutamong dalam Islam, seubahagian mantong na dalam kafé. Teutapi na ureuëng nyang mantong na rasa sosial, geuneuk bantu syedara. Han geujeuet jok, pakon, ipoh maté. Meunyoe iteupeue geupeubloe barang keu ureuëng Islam, diilanya lé Abu Lahab. Akhirnya, sampailah pada puncak kezaliman awak kafé Meukah, ditham ureuëng Islam bék beuribadah. Reuncana ipeudeuk lagée nyan, diilanya lagée nyan, ngat bubar. Rupanya kon, ureuëng Islam meutamah yakin, meutamah teuga geujak meurumpok ngon Rasulullah. Ureuëng Islam meutamah beukumpul. Kong laju-laju. Ureuëng nyang ka geuteupeue deuk, teungoh droe geutamong dalam Islam. Putôh asa peureuté Abu Lahab, dudoe diancam. Meunyoe meurumpok awak seumayang, ka tot rumoh teungoh rukuk. Nyan ban beungéh. Watée nyan nunggu, sahabat nyang tuha-tuha mantong ék geutheun. Teutapi watée geubayang keu aneuëk miet, aneuëk miet ubinoe mantong, aneuëk miet mantong dalam ayôn. Barô geubeudôh sahabat geujak meungadu bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, pakri ya Rasulullah lagée nyoe macam ka keuadaan nanggroe? Nyoe ka kon lé darurat pura biasa, nyoe ka darurat biet-biet. Meunyoe andai kata kamoe dalam keuadaan hana makanan, kamoe mantong jeuet meupuasa, mantong na jalan keuluar, jeuet kamoe puasa. Artinya kamoe bisa bertahan. Teutapi ya Rasulullah, meunyoe andai kata kamoe seumayang, nyoe akan itot rumoh kamoe. Pakri ya Rasulullah, aneuëk lôn ubit-ubit that mantong, ka mulai gundah ureuëng." Rupanya Teungku, masalah keuluwarga masalah besar. Masalah keuluwarga nyoe masalah nyang cukup brat. Dudoe geutanyong lé Rasulullah, bak Rasulullah juga hana keusimpulan. Geukheun lé Nabi, "Kiban teuma solusi jih meunurot ureuëng droeneuh?" Geuseuôt lé sahabat, "Ya Rasulullah, neucit tanyong bak Allah Taala, ék pri seumayang meudua buleuen." Deungoe beugöt, bèk na tanyong-tanyong pajan pri seumayang. Geutanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, ék pri seumayang meudua buleuen neucit tanyong bak Allah Taala, kadang nyoe na bukon na jeda lé siat. Watée ka aman teungoh taseumayang lom. Nyoe kan han taseumayang, ya Rasulullah. Han siap adak taseumayang that han khusyuk. Kamoe nyoe tingkatan iman kamoe mantong reundah that." Kareuna geutanyong, ka itrok ka rhot jih? Ka geuteurimong doa droe. Oh, trok. Ha? Kiban kulapor nyang pukul yoh ju. Kiban, ya? Kai malaikat Jibrail kan, gét tapeugah dayong. Ha, meunyo tapeugah tayue toh, toh ju. Ha, tapeugah neupeutreun ju keudeh beujai, geupeutreun ju. Meunyo tapeugah bèk ilèe, hana geupeutreun ilèe. Tapi beubiet-biet. Bèk pura-pura, meunyo pura-pura, kuilok, hai kutanggung jaweueb. Ha, meunyo teukeudi beubiet-biet, biet-biet beuet, beupatéh. Bèk lheueh deungoe, deungoe keu gura-gura keu mangat kareuna hana meuhoja laén, óh lheueh nyan singoh beungoh lagèe sot lom. Nyan meuri that tanyoe peungkhianat. Meunyoe biet droeneuh malam nyoe neupeurayeuk uroe tahun baru Islam, kita ingin mendengar sedikit pemahaman, ka han le that mubacut, insya Allah ujeuen nyoe han rhot. Nyan tergantung bak niat droeneuh, bak niat panitia. Meunyoe teukeudi droeneuh biet-biet lillahi ta'ala, talapor bak Allah, "Ya Allah, bèk ilèe neupeutreun." Meunyoe neupeutreun, neupeutreun siat treuk, i kamoe peureulèe keu rahmat, ya Allah. Ujeuen i kamoe peureulèe, kareuna ka treb that i kamoe hana ujeuen. Nanggroe ka seuuem that, ie mon ka dit, cit peureulèe keu ujeuen. Teutapi, ileumèe agama leubeh brat peureulèe. Kareuna ujeuen nyoe rahmat, meunyoe hana tabeuet, keuneuk lheueh buet han tatong syukuri. Meunyoe kira-kira beutôi, nyoe geupeubeutôi. Teutapi meunyoe na lam kawan, alah, bah beutôi keudeh. Nyoe itu ju. Ilong na kutong peugah nyoe. Nyoe payah tatarék rot tri. Ha, ni. Na nyang hana siap ka gawoe. Ha, bagoe geuh nyan ilèe ngon pirau jeuet. Ka hana saban mandum. Ha, taduek ai meunyoe ji meunoe ji dalam donya nyoe kan dalam tanyoe beribadah. Ha. Kon lagèe nyoe, kon lagèe jih, kon hanjeuet musöm ngon ujeuen ngu. Jeuet tamusöm. Pulom na aneuk miet lam linggui, tanyoe ék tatheun. Aneuk miet han. Tapi beuneuyakin, ujeuen nyoe han rhot meunyoe tanyoe bit reuncana malam nyoe tabeuet. Ujeuen nyoe rhot meunyoe geutanyoe kon ubé buet. Meunyoe teukeudi bulut kon droe mantong bulut. Ilong bulut cit. Meunyoe siap dong bulut-bulut hana masalah. Sama-sama bulut. Pakon? Karena nilai meunyoe teukeudi rhot ujeuen, nyan ujeuen nyan juga menjadi saksi. Peue menjadi saksi? Kita pernah menghabiskan usia walaupun sebentar dalam tatuntut ilmu agama. Mandum na nilai. Boh ka. Watée Nabi lagée nyan geuteurimong peutanyaan, Nabi hana geuteu'oh jaweueb. Pakon? Karena seumbahyang hana nego. Watée nyan kheueh, treun malaikat Jibrail geujak mé beurita. Putra ayat, putra wahyu, "Wahai Muhammad, katakanlah pada mereka yang telah beriman, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Muhammad, katakan pada mereka, tidak ada cerita meninggalkan salat. Sembahyang tetap payah peubuet, walaupun beurangkaban menderita. Barô pré seumayang, meunyoe kon maté, pungo, dua macam. Barô pré seumayang, maté, pungo. Meunyoe kon pungo, meunyoe kon maté, hana pré seumayang. Oh, ka panitia? Oh. Panitia, panitia lôn peureulée panitia siat. Na peue lôn tanyong, bék lôn tanyong bak mi. Ya. Karena lagée nyan beurita, dudoe geutanyong lé Rasulullah, "Man kiban nyoe Jibril?" Neucitanyong bak ureuëng nyoe, bak ureuëng thon. Na bahaya nyoe, ngon kilat-kilat nyoe. Ha? Neucitanyong siat, "Wahai Jibril, ék jeuet pré seumayang?" Geujaweueb lé Jibril, "Hana pré Muhammad. Peugah bak awak nyoe meunyoe beutôi meuiman kareuna Allah. Peugah bak ureuëng-ureuëng nyang ka beriman. Katakan pada mereka, 'Inna ardi wasi'atun.' Dunia ini terlalu luas. Donya nyoe luwah that. Meunyoe hase seumayang di Meukah, na nanggroe laén nyang kon Meukah. Donya Allah Taala luwah that. Meunyoe di tualang nyoe, meunyoe di gampông nyoe, tanyoe hana mungken lé taibadat. Mantong raya that uteuen Allah nyang geuyue cah untuk ibadat. Nyang bék tajak peugah bahasa nyang hana geugalak dalam agama. Peue gata mita péng haleue lawét nyoe? Han hareuem susah tamita. Nyan haba ureuëng. Teutab peugah bék neucok péng riba nyan. Desya neuhareuem. Boh ka jeuet teuma nyang hareuem nyoe, ya haleue pat. Nyan tutoe geuh. Nyang ka mangat geuh nyang lam gampông bah. Hai bék neucok péng riba, bék neucok péng meujong, bék neucok péng meubungong, geupeugah teungku nyan desya, nyan riba, hareuem. Geuseuôt lé ureuëng cok. Hai, ka peugah saban teungku nyang peugah nyan kan? Meunyo han jeuet kucok tanyoe, ya haleue pat. Na geuteupeue nyang deuk lôn. Sang-sang kon ka geumupakat paké, sang-sang kon huköm geutanyoe teutab peugah. Meunyoe memang inoe gampông hana pat cok, inoe memang tanyoe ka deuk hana lé nyang haleue, teubiet lam gampông nyoe, peuseulamat droe daripada ata hareuem, huköm jih wajéb. Meunyoe memang hana mupat cok, peubloe rumoh, jak mita rumoh laén nyang ukoran leubeh murah, nyang peunteng bék treun dalam hareuem. Meunoe teungku geunaréh Allah. Meunoe geunaréh nyang na dalam agama Allah. Inna ardi wasi'atun. Masih ada bumi yang lain nyang kon Meukah. Luwah that ipat nanggroe mantong Muhammad. Na Yasrib, na Madinah. Pakat awak nyoe mé keudeh. Kon ka lheueh lôn peuleumah bak gata Muhammad. Pat iduek Yasrib. Malam Isra Mi'raj, Jibril ka lheueh geupeuleumah kota Yasrib bak Nabi Muhammad. Watée Nabi teungoh ngon Jibril di ateueh burak, geupeutunyok u miyueb, "Muhammad, kalon siat u miyueb, éh pat na peungeuh, nyan peungeuh nyan kheueh keunan gata singoh tapeuseulamat agama Allah, disinan kuburan gata bak akhé masa, wahai Muhammad." Peue teuma kota nyan, peue teuma nan gampông nyan, neutanyong lé Rasulullah, "Yasrib, yakni Madinah pada hari ini." Ka. Berarti nyan punca Nabi neupakat teubiet ureuëng. Karena peue alasan? Alasan peue geutanyoe taminah bak saboh teumpat keupada teumpat nyang laén? Kalau seandai jih geutanyoe minah reuncana taneuk peuseulamat agama droe, tapeuseulamat agama aneuk, tapeuseulamat ibadat droe, peuseulamat ibadat aneuk, nyoe han mungken tapeuseulamat meunyoe tinggai inoe bak sot, geuyue minah. Meunyoe andai kata taminah akan meutamah anco, nyan peutheun droe inoe. Maka nyoe lôn kalon sang na aneuk miet santri, ya. Nyan nyang meutôb-tôb meuija-ija peutik nyan, awak droe keu santri beuti, ya. Beureh goe. Hana ka peugah-peugah meunukon. Na linto barô lam meuto lôn meunukon du. Nyan. Soe teu'oh awak nyoe malam nyoe tapeuhijrah keunoe u Tualang. Taintat linto beusimban nyoe. Ha? Ha. Arti jih meunoe, lé geutanyoe nyang teungoh taibadat, geutanyoe nyang teungoh tabeuet, jangan berkeluh kesah. Mak ngon yah tanyoe ka geutu'oh pinah geutanyoe. Meunyoe geukeubah tanyoe i gampông, han seulamat. Pakon? Iuet lé meuruwa. Geupeuhijrah geutanyoe u dayah. Watée trok u dayah nyan bék taplueng. Meunan si tanyoe i gampông. Tateubiet dari rumoh siat tajak u meulasah, jak beuet, 'oh watée malam beuet, nyan geukheun hijrah. Bukan Nabi Muhammad saja nyang hijrah. Nyoe tapeugah seubab hijrah. Pakon hijrah? Karena terjepit dalam masalah ibadat, terjepit dalam masalah ekonomi. Nyan gohlom dipastikan geutanyoe untuk plueng. Keucuali kalau memang meunyoe han tateubiet, geutanyoe akan terjebak dengan uang haram. Nyan geuyue teubiet. Nyoe ka jeuet beudôh. Bèk na peue that nyan peutheun. Ha? Bulut neuh. Ha, kilat raya-raya that. Meulôn pih inoe lôn puleuen mi-mi nyoe. Hai, ulôn kontak-kontak inoe. Ha, ha. Ha, jadi bahaya meunyoe ka batak, meunyoe ka bulut nyoe bahaya. Tapi bèk neuplueng jiôh-jiôh that. Ha, nyang ujeuen-ujeuen, ujeuen siat. Ha. إن الله وملائكته يصلون على